Мена Вуева Мирангүл, Wall Street Invest Partners компаниясына қаржылай білім алуға келдім. Бұл жерде білімнен бөлек пайда табуға болатынын түсіндім. Қазір бір апта екінің ішінде $213 пайда болдым. Және бұл компанияға алғысымды білдіремін. Қаржылай білім үйреткен Энгельсова Ләззатқа алғысым шексіз. Сізге үлкен табыстар тілеймін және компанияға болашақта үлкен табыстардан биіктерін көріне берсін деп тілек білдіремін.